Un momento hopi simbolico, pero di importancia cu e simbolo cu e amistad entre Aruba cu Colombia ta keda refleha den tur sentido. Na momento cu e barco Gloria a drenta, nos por a sinti caba e sentido di emocion, e sentido tambe di amistad entre dos pueblo cu ta bay hopi generacionnan atras, y na momento cu bo haya oportunidad pa edifica di un manera hopi concreto e relacion aki, e ta duna nos e oportunidad pa pone un rais pa futuro tambe. Y na e momento ey nos a escoge pa pone e contexto aki di sembra algo hunto pa nos por tin algo pa futuro tambe cu nos por mustra ariba con e relacion di Aruba cu Colombia ta crece. Nos tin e presencia di e matanan aki cu lo ta creciendo tambe, cu lo ta ilustra con e relacionnan entre Aruba y Colombia ta crece. Y awe p'esey nos a invita e kadetnan di e barco Gloria hunto cu e capitan, hunto cu e embahador, hunto cu consul, hunto cu representantenan di esnan cu ta carga e comunidad Colombiano na Aruba tambe, pa nos haci e acto ceremonial aki hunto. Y muchas gracias, jóvenes. Gracias para el trabajo.